En una calle o carretera, en el mar o en el desierto, en la frontera de mi patria, un camarada ha muerto. Sobre su verde uniforme, igual que en un prado fresco, florecieron rojas flores que amortajaron su cuerpo. Era un hombre, padre, hermano, hijo y amigo, que como el rayo acudían al suceso. Pero el destino les tenía preparado un recorrido sin regreso. Ahora llegó tu turno. La muerte estaba al acecho. La vida acabó en instantes, en un tan corto momento. No alcanzaron a despedirse. Solo nos queda el recuerdo de haber compartido juntos momentos de alegría y sufrimiento. No estarás en las retretas, en el turno patrullaje, en el rancho, en la guardia, en cada ayuda en el paisaje. Faltará tu compañía en este cansado viaje. Hoy vuestros camaradas lloramos en silencio, recordando tiempos malos, recordando tiempos buenos, pidiéndole solo a Dios que los acoja en su reino. Dejó de silbar el viento, dejó de cantar el jilguero. Llegaron sus camaradas sobre el cálido cemento, pero era demasiado tarde, ya no había más remedio. Sus corazones no latían, sus cuerpos de rojo entero. Y habrá otra viuda sola y otro hogar con niños huérfanos, y habrá otros padres tristes esperando tu regreso. Y habrá un camarada en una calle o cuartel llorándote en silencio. El día se ha vuelto gris, otro carabinero ha muerto. Y en la habitación de la casa, en un inmenso silencio, los pequeños preguntarán: ¿por qué mi padre no ha vuelto? Y la madre, destrozada, sin fuerza y sin aliento, le dirá: tranquilo, mis niños, se ha atrasado de nuevo. Pero esta vez ha sido cierto, nunca más llegará al hogar para dar en la frente un beso o experiencia que contar. Pero será su centinela, vigilando por su sueño, convertido en un ángel radiante de verde entero. Siempre será su héroe, el mejor carabinero. Y habrá más sangre en la calle y más rabia en nuestros pechos, y habrá sed de justicia en cada carabinero. Y las sirenas de los carros hoy ya lloran su deceso, y en las salas del cuartel habrá un vacío inmenso. El perro que está en la guardia, que adoptamos como nuestro, será testigo de tu ausencia en los días venideros. Ya no habrá una recogida estampada por tus dedos, porque hoy un desgraciado te arrebató tus sueños. Faltará a futuras rondas en la población o en el centro, pero siempre estará con nosotros en cada procedimiento, cuidando nuestras espaldas de un cuchillo certero, un golpe mortal cobarde o una bala rauda al vuelo. Siempre habrá maldad en las calles, siempre habrá delincuentes sueltos, y allí los enfrentaremos por honor y juramento. Y si Dios nos quita la vida por seguir vuestro ejemplo, te seguiremos hasta el cielo para formar destacamentos. Y las legiones de mártires caídos saldrán a nuestro encuentro, donde los carabineros que han muerto hoy hacen guardia en el cielo. Esperen, camaradas, que nuestro destino es incierto, sea de día o sea de noche, velaremos por los buenos, para honrar al camarada que ha partido tan lejos. La muerte no nos busca, tampoco la buscaremos, pero en algún momento, en un instante del servicio, seguro la encontraremos, protegiendo al desvalido o protegiendo el bien ajeno. Adiós, querido camarada, cuídenos desde el cielo. Somos la frontera entre la víctima y el criminal bandolero. Más que hombres de verde,
más que carabineros, son y serán los héroes que llevamos dentro desde el cielo.